Amigos, vean este video hasta el final. Pues le vamos a hacer un video corto por allí, disfrutando un rato de lo que es pescando un rato, señores. Esperamos que les guste el video y gracias por vernos, gracias por su apoyo. Y vea el video hasta el final porque va a estar interesante. Bueno, señores, un videito ahí cortito pero bonito aquí en una fogata con los amigos. Así que vea el video hasta el final porque va a estar chivazo. Ah, pues que jabulla acá. Bueno, ahí le monto otro. Hey, ¿cómo estamos ahí, compañero? Bienvenido al Basil de noche. Hey, pero usted no es el chavita. Por la camisita, mire, no es el chavita. Hey, no es el chavita que sale ahí en la película de... Hey, va que por ahí el chavita, va, mire la camiseta. Al pollo que se murió. No, el chavita, el que sale ahí en Cantinflas. Hey, compañero, ¿qué onda ahí? No lo veo por ahí, ahí está, ve. El Basil. ¿Y hoy qué iba a cocinar o qué? Aquí estamos haciendo fuego para lo que es los pescaditos. Ya lo podemos sacar. Y invitarlos también a que puedan venir aquí a disfrutar este hermoso lugar también. ¿Verdad? ¿Cuánto estamos de Cojutepeque? Por lo menos Una hora. Digamos, en camino, depende del carro que traiga. Una hora viajando despacio. Si les gusta este video, pues dale like y suscríbase. Ahí estamos siempre apoyando a los cheritos. Vamos. Ya pues. Sí, que nos mete, tenemos hora. Pues. Hey, Black. Hey, ¿Qué onda? ¿Qué andas haciendo aquí vos, Black? Antes te veo, mi hermano, pero igual, pero hay que dejar la gente va a oír la voz en que sea tuya ahí, va. Mírame. Hey, mira, imagen. Pues sí, ¿qué onda ahí? Nada, aquí andamos vacilando. ¿Cómo ves el ambiente aquí? Está recio, está chivo. Y esto que no sabes que ahí en ese cerro ahí sale la ciguanaba, aquel que está detrás de vos, ve. El cerro El Mico. El cerro Nico. No, me está vergón el Basil. Saludos ahí, compañero pescador. Hey, ahí estamos, siempre aquí en acción, gracias. Vamos a ver este video y pues ahora nos vamos dando el tour aquí en este lago. Bueno, ya pescamos algunos que otros pescaditos. Si usted quiere venir también a disfrutar en grande, véngase para acá, porque mire que aquí hay pescado, puede bañarse, disfrutar con su familia. Y pues ya sabe, dejemos ese poderoso like como siempre. Gracias. Ahí estamos, compañero. Y por aquí andamos al compañero Chavita. ¿Qué es mi Chavita vos? Ahí se ve. No, aquí andamos compañero Chavita y tenemos la fogata con todos los poderes, guache. Guache, un vacío, hay algo loco que estamos haciendo aquí. Pescando, disfrutando, guache, la fogata. Eso. ¿Ves? Uy, por frío. Ey, aquí estamos. Me acabo de dar la ducha ahí. ¿Ven? Hemos andado pescando. Hemos andado jodiendo aquí con el compañero Mr. Alex. Y ahí también recomendando que se suscriba al canal de Mr. Alex. Mr. Alex 503. ¿Sí va? Sí, Mr. Alex, no, si así va. no, pues El canal. tiene que mostrarles cómo llegar aquí a este lugar usted también. No, ahí tenemos un video grande ahí donde andamos aquí vacilando. Hoy solo hemos venido a pescar, señores, a pescar, a disfrutar y a cenar acá, ¿ve? Y aquí andamos el colega ahí, cabal, ¿ve? ¿Qué onda ahí, compañero? El Malú ha salido de su rutina, compañero, guache. Calidad del lugar para De que aquí va a ser la fase disfrutando en la fogata, como que está allá por... Mire, ve. Guache. Venga, ve. Ahí está, guache, una... Para que usted pueda venir a disfrutar también con su familia, con los más pequeños de la casa y a venir a darse la gran... El tour, aquí hasta las 12 de la noche si quiere, aquí, mire. Si usted es aventurero, véngase para este lugar que aquí lo esperamos. Mire la fogata que tenemos. Al ritmo de la fogata. Aquí va la danza del juego, compañero. Ahí está. No, hombre, aquí estamos un gran vacil, algo vergón, hey. Y falta el otro compañero que anda pescando. Vamos a traer los pescados también que trae el compañero allá. Eso, chaval. Nosotros fuimos a pescar, pero un resfriado. Pero lo resfriamos, ahí lo disfrutamos. La idea es disfrutar, compañero. Eso. Y con el compañero Maluber ahí, que está con todo, con la fogata, guache. También nos llega el juego hasta el carro y los quedamos ahí que a pata.
No me va a echar una fogata, Para que usted venga aquí de noche, quiere venirse con un par de cosas buenas, no cerveza, nada malo. No, nada malo que venga a disfrutar aquí, hacer una carnita asada, aquí, ve. Aquí como tres colegas, en familia, sanamente, disfrutando. Traiga musiquita, mire, se pone a bailar, mire. Pues sí, Es rico, Ahí está, bien guacho, con los guachos, el colega está con todos los poderes. No, pues claro, para venir a disfrutar y aventurarse. Fogata que tenemos, compañero. Y yo estoy así, ve, con él, la lamparita ahí, con todo. Estoy disfrutando un poco, ya vamos a cenar, vamos a saber que nos echamos ahí algo de lo que hemos traído ahí. Y después vamos a ir a ver si pescamos otra vez. Ey, el compañero Chavita ya se cambió, ve. Ey. ¿Qué onda ahí, colega? Ya ve para que vean que andamos varios aquí. En este momento parece tortuga. Tortuga ninja, compañero. Desde hoy parecía Chavita. A ver si desde hoy hay que lo acá ahí comenta si cómo parecía, si parecía Chavita o no. Ahí parece tortuga ninja, guache, todo verde. Hay que vacilme. Está bueno el vacilme, honestamente. Está bueno el vacil, compañero. Aquí va disfrutando un rato. Vamos a ver si los echamos en la cena. Y vamos a esperar a mi hermano que viene en camino. Sí, por allá viene ya, se le mira la lamparita. No, pues aquí. Allá le mira la lamparita al hermano. Pues, viene. ¿Y dónde está sacando esa? Ese me acabo. Ahí están, ve. Este está haciendo Hay un montón. Parece el mire ya este. Pero con la fogata, ¿ves? Se va a quemar, man. Ey, no, pero está bien con el vacil. Ey, de noche está bueno el vacil aquí, va. La fogata, ey, una carnita asada aquí, va. Original. ¿Qué le pareciera, ey? ¿Qué le pareciera verla aquí el año nuevo, al principio de la sería bonito. bonito, Terminar el 31 aquí, va. Poca sería Ey, con bonito, una mire. fogata aquí, tirando mortero. Sí, no, pues La allá familia. ahorita no se mira una isla, ¿verdad? Pero hay una isla allá, miren, enfrente de nosotros, bueno, detrás de nosotros, para que usted pueda venir también a disfrutar de ese hermoso lugar. También aquí hay lanchas que también lo pueden llevar, ¿verdad? El tour. Hay personas también que manejan lanchas y pueden llevarlo también allá a disfrutar de esa hermosa isla, a dar la vuelta. ¿Cómo se llama la isla? La isla de... Los patos. La isla de los patos. Si usted la ha ido a mencionar, pues ahí búsquela también. ¡Uy! Está Ya, caliente. el vacil aquí está bueno. Ya, nosotros hemos venido solo a pescar, nada más. A pescar un rato, a disfrutar y a cenar. A cenar, cabal. Y de allí, bueno, ya son como las 9 y algo. ¿Va? Ya andamos algo anoche. 9:09. A las 9, imagínate. Vamos a ir como a las 11 quizás. Entonces vamos a estar ahí un rato regando. Ya les vamos a mostrar ahí más qué poquito más vamos a hacer en este día, en la noche. Sí, sigan viendo, por eso le digo, sigan viendo el video y también suscríbanse a los cheritos para que sigan viendo más aventuras en algún lugar de nuestro hermoso pulgarcito de América. Ahí estamos. Gracias. Dale. Igual esta luz, les va a mostrar algo un experimento que tenemos, ve. Para si usted también lo quiere hacer algún día, quiere venir a pescar, a disfrutar una noche y no trae foco, nosotros con este power, un powercito, hemos conectado toda esta LED, ve, para tener luz, ve, a ver cuántas horas lo dura. Y ahí va, ve, ahí está alumbra bien, suficiente. Los defendemos con eso. Ey, por ahí viene el compañero, ya vamos a cenar. ¿Cómo le fue allá, Alex? Y viene el pescador y vamos a traer el pescado. Viene mi hermano ahí. Espérate, vamos a grabar este aquí. ¿Qué onda ahí? ¿Hubo o no hubo pesca, compañero? No hubo nada. No, me no creo, pero viene bien armado, guache. Este le da miedo las cámaras, pero ya le voy a mostrar ahí el pescado. El resumen. Vaya, vamos a mostrar los pescados aquí, ve. A este no le gustan las cámaras, va, guache. Ajá, está. Tigre, ve. Un tigrito. ¿Y el otro? ¿Los otros qué hará? No, déjalo. Tuvo mala la pesca, ahí está otra, mira, una tilapia. No, ve. claro. No, hombre, yo no vi de deportes nunca. Ey, pero sí, está mala la pesca, va, pero la idea es venir a disfrutar, no a pescar. Y vamos a echarnos la cenita aquí con el compañero y los compañeros que andamos aquí. Y vamos a ver qué más inventamos, va. No, pues sí, si a usted le gusta la aventura, véngase para acá. Estamos, digamos, a 1 hora de Cojutepeque en este lugar, ¿verdad? Puede venir a disfrutar con su familia. Hay amplio parqueo y hay fogata, mire, para que usted pueda venir. Y el carro lo puede parquear a la par del agua, si quiere, ahí está el agua, ve. del agua, mire. Pues aquí estamos cerquita, mire, como a unos 3 metros estamos del agua, ve. Les voy a mostrar, ve, para que vean que no es mentira. Por la oscuridad no se mira, compañeros que van a ver el video, miren. Aquí estamos en el agua, ve, aquí está el agua, ve.
Espérame. Ahí está el agua, ve. No se mira mucho por la amplitud, ¿va? Pero hasta aquí estamos y ahí estamos nosotros con el carro, ¿va? Cerquita, ya la luz que hemos puesto, ¿ve? Como que alguien se va a casar, va. Pero así ya vamos a cenar y vamos a ver qué inventamos allí. Compañero, saca el pan ahí, el bolsa de pan. Hoy que ya venía en aquellos claros que están allí, a la vuelta. Cabal venían saliendo unas, pero solo las accioné y se regresan. Es que no dan chance. Churada la fogata, churada. Aquí, que hoy que íbamos para allá, ahí está un nido. Ya estaba en una fogata, comente usted, estaba en una fogata así, a la par de un lago, comente. Ya tenemos otra familia que está allá disfrutando. Y mírenme el cielo. Lástima que el teléfono que anda no lo capta. Algún día vamos a tener un teléfono original para que capte todo eso. Vamos a abrir la jardina. ¿No dejaron algún plato? Ah, pues agarremos. Sí, las dos, y solo dos venían. No, por ahí, Para probar todo en cada poquito, vamos a probar. no, veíamos poquito, vamos. 5 cabal. Sí, como, y éramos 7. Miren, aquí está, cafecito, quesito. Es lo que se va a comer. Es lo que se va a comer, ve, quesito, cafecito, ahí está el pan, ahí están las sardinas. Aquí a los Rangers vamos a comer. Sí, claro. Aquí sí, ¿ven? Solo usted corta, ¿verdad? Ey, agarren pan ustedes, no agarren pan. Con queso, con sardinas. Ahí déjalo, ahí así como está. Ahí está, ve. Ahí está el pan. Ve. Está la coca haciéndole publicidad. Tienes que hacerle publicidad a la Fanta, ya la coca ya no, porque no te van a... Aquí es parejo. Ve. Coquita ahí, ve. Y después se va a chuponear aquí, ve, compañero, así, ve. A los guanacos. Ahí póngamela ahí. ¿Y los vasos de ustedes los tienen por ahí o...? No, el juguito agarramos, mire, ¿ves? No hay como disfrutar entre amigos, ve. Ahí están. Ya tienen un poquito. No hay como disfrutar entre amigos, mire a los Rangers. Los ricos no se dan este lujo, se lo dan de otra forma, pero en restaurantes, nosotros aquí, el mejor restaurante que tenemos aquí, ve el carro, ve. ¿Ve? Saluditos ahí para los ricochones. Ahí no dejaron el jote aquí, oye. No, Nada. Uy, ahí andamos un chingo de jote. Ahí en la piedra, po. a la par de la fogata. Estaba en la lanchita, viera. Bueno, más echando la cena. No, pues sí, pero esto que lo entiendo. Que eso es lo que más los ha sobrado este día. Ahí está después va el cafecito, va la soda. No, ahí tenemos de todo. El escenario, por si alguien se quiere casar, ahí está, también. ¿No? Sí, también. Tenemos el vacío. ¿Y qué queremos? Con el del Quique. No, ve compañero aquí, ve, ya en la lucha de la pesca, ve compañero, tenga ahí, compañero. ¿Y por qué te tapas las chiches, gorda? Porque sí, maje. Disfrutando un rato todavía, ya, miren, ya son como las 11 de la noche. Y aquí andamos, ve, el colega ya anda ahí como que anda en la humo. Y yo aquí con la ponga, anda el otro colega. Colega. Por aquí lo quieren grabar ahí, anda. Deja esta lámpara, gordo. Ya le está acabando la batería, gordo. Aquí estamos. Pues, siempre en busca de ese delicioso pescado. Pues ya sabes, si quieres venir a hacer esta bonita aventura, ven a disfrutar acá a este buen, hermoso lugar. Y ya sabes, comenta si te gustan estas aventuras. Y pues ahí estamos, siempre deja tu poderoso like y gracias por compartir. Vamos. Muestra el piquete que anda ahí. El arpón que anda. Aquí estamos. Una muestra ahí, un tiro al agua. El tiro al agua. Ahí está. Para que usted pueda venir a... Una sirena. Todo un pescador, va. Cabal. Nato ya, de un solo. Ya tenemos varios días ya de andar en esto. No, pues hay que hacer la invitación a las personas que vengan también, ¿verdad?
Porque Allá si les disfrutar gusta, un rato aquí. a Nosotros disfrutar vamos a también. pescar hasta allá un ratito más ¿Sí? y a ver Pero qué encontramos. que comenten a ver qué les parece, ¿verdad? Y si quieren venir también ahí, también en el video pueden preguntar a dónde es también, ¿verdad? Sí, cabal. Y Ahí si le quieren podemos- venir también a disfrutar con nosotros, también pueden decir ahí, ¿verdad? Lo podemos traer Ajá, a lo disfrutar podemos aquí traer. al lago. Más y la careta que andabas allá, ¿cuál era? Yo. Esa es la pesca del día, señores. Y allá vamos llegando ya al final del video. Ay. Al final. Hey, gracias a las personas que vieron el video, gracias por todo. Y esa fue la pesca del día y aquí lo vamos despidiendo del video. Ahí que los vemos en un próximo video.